Бүгүн республика президенэ Егор Борисов үгэскэ кубулуйбут Ил Түмэҥҥэ анал этиитин оҥордо. Тэрээһиҥҥэ правительство чилиэннэрэ, депутаттар, общественность кыттыыны ылла. Быйылгы туһаайыы сүрүн хайысхаларын Александра Холокова билистэ. Егор Борисов бу төрдүс туһаайыта буолар. Быйылгы анал этии эмиэ инникилэр курдук республика социальнай-экономическай олоҕун таһымын үрдэтии, маныаха олохтоох дьон бигэ туруктаах буолуутун ситиһии сүрүн хайысхаларын торумнуур. Онтон туох саҥа сонун көрүү киирбит диир буоллахха, президент былаас уонна общество сыһыаннаһыытын чопчуйда. Ол курдук былаас общественноһы өйүүрэ көдьүүстээх үлэ түмүгэ буолуоҕун, маныаха норуот тэҥҥэ хардыластаҕына, чахчы сайдыы диэки хамсааһын тахсыан сөбүн эттэ. На любой шаг, предпринятый органами власти в интересах граждан, общество должно отвечать встречным шагом. На любой шаг конкретного человека или группы людей, пытающихся решать свои проблемы самостоятельно, опираясь на существующие механизмы государства, органы власти должны делать два встречных шага. Нэһилиэнньэ народ кыттыыта наада диэн. Уонна оттон бу олохтоох дьаһалталар нэһилиэнньэни кытта күүскэ үлэлээн миэстэтигэр бу бүгүҥҥү бар хайысхалара барыта өйөөннөр, бүгүҥҥү хайдыыга дьас кыттыыны ылан, бүгүҥҥү көрүллэр чулахан былааннар, программалар бааллар, онно сатаҕа туруутугар кыттыһан мүнүүтэ хаалыахпытын диэн. Маны тэҥэ Егор Борисов Саха сирин түөрт хайысхаҕа арааран промышленнай, аграрнай улуустар, Дьокуускай куорат уонна Арктика сайдар тосхоллорун сырдатта. Улучшение жизни людей – это основная задача власти в принципе. Но еще и потому, что всякую экономику двигает вперед в первую очередь сами люди. Саха сирин автономията төрүттэммитэ 100 сыллаах үбүлүөйүгэр диэри хаарбах туруктаах дьиэлэри көтүрүү, уһуйааннары элбэтии, бэйэ оҥорон таһаарытын таһымын үрдэтии, суол-иис боппуруоһун быһаарыахпыт диэн сорук туруорда. Үп-харчы суох элдэҕинэ муниципальный уонна государственный харчыны уонна кэмчилээммит уонна бэйэбит ис кыахпытын туһунан үлэлээтэхпит диэн этиитин мин улаханнык сөбүлээтим. Бу посланиеттан биһиэхэ бу этэргэ да бюджет ороскуотун аччатыыттан оҥорон таһаарыыга тиийэ ордук сыал туруорулмута биһигини үөрдэ. Маны тэҥэ президент үп-харчы, коррупция, инвестиция, үлэннэн хааччыллыы, сир-уот уонна урбаан хайысхаларыгар сонун этиилэри киллэрдэ. Итиэннэ Россияҕа биллэриллибит культура сылыгар сөп түбэһиннэрэн граннар харчыларын элбэтэр, тустаах салаа үлэһиттэрин хамнаһын үрдэтэр уонна тыа сиригэр элбэх функциялаах культура комплекстарын тутууну тэтимирдэр сорудахтары туруорда. Александра Хлопкова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүн Ил Түмэн бэһис уочараттаах пленарнай мунньаҕа буолла. Депутаттар көрбүт биир сүрүн боппуруостарынан республика бас билиитигэр сылдьар Алроса акционернай компания акциятын приватизациялааһын туһунан республика президенэ Егор Борисов иһитиннэриитэ буолла. Биллэрин курдук былырыын ыытыллыбыт IPO түмүгүнэн биһиги республикабытыгар 18 миллиард кэриҥэ харчы киирбитэ. Егор Борисов бэлиэтээбитинэн мантан 6 миллиардтан тахса үп хаарбах туруктаах дьиэлэри көһөрүүгэ көрүллүбүт. 2 миллиард солкуобайтан тахса харчы онкологическай диспансер тутуллуутугар көрүллэр үп аҥарын уйунуоҕа. Социальнай объектэри тутууга 2 миллиард 662 мөлүйүөн көрүллүбүт. 200-тэн тахса мөлүйүөн республика общественнай түмсүүлэрин биир сиргэ түмэ тутар общественнай киин тутуллуутугар тыырыллыбыт. 4 миллиардтан тахса харчы илин эҥэр Бүлүү уонна Үөһээ Бүлүү ситэ гаастамматах нэһилиэктэрин күөх төлөнүнэн хааччыйыыга туһуланыаҕа. Маны тэҥэ коммунальнай уонна энергетика салаатыгар миллиардтан ордук үп көрүллүбүт. Итиэннэ 505 мөлүйүөн солкуобай саҥа уу суудуналарын атыылаһыыга ананыаҕа. Программы, прежде всего, направление утверждается президентом, направление будет распределяться по конкретным получателям, распределяться будет решением правительства Республики Саха-Якутия, контролироваться будет внешним аудитом, общественными формированиями, непосредственно наблюдательным советом, что всегда происходило. Я думаю, здесь проблем в принципе не должно быть. Так, ну и сегодня это средства в одночасье, в одномоментно не расходуются, поэтому они размещены в банках, которые имеют определенный рейтинг среди банков. Единственный банк, который мы сегодня допустили, это в небольшом объеме Алмазэргиэнбанк собственный, чтобы определенная сумма денег у нас работала и внутри республики. Бу күннэргэ Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын министрэ Иван Слепцов салайааччылаах бөлөх Кэбээйи улууһугар үлэлээтэ. Миэстэтигэр улуус баһылыктарын тустаах салаа үлэһиттэрин кытта көрүстэ. Сиһилии Туяра Кокарева. Министр Иван Слепцов салайар бөлөҕө тыа хаһаайыстыбатын уонна агропромышленнай комплекс объектарыгар сырытта, нэһилиэктэр баһылыктарын, салаа үлэһиттэрин кытта көрүстэ. Төһө да улуус тыатын хаһаайыстыбата кыстыкка ыараханнык киирдэр, табаны, сибиинньэни, көтөрү иитии салааларыттан ураты былаан туолуута куһаҕана суох. Мунньахха кыстык кыһалҕаларыттан саҕалаан инники кэскиллээх былааннар тустарынан дьүүллэстилэр. Онуоха улуус уонна нэһилиэктэр туруорсар боппуруостара министр Иван Иванович санаатынан барыта оруннаах. Сир оттон оҥоһуута, хотон тутуута, саҥа технология киириитэ, племенной үлэ, переработка сайдыыта ити барыта бүгүн актуальный вопростар. Оттон биһи сайыннардахпытына комплексно баһардахпытына баһараргахтаахпыт. А так биири баһарман биири баһарбатахпытына иһин биир бу вопрос сүрүн вопрос баһарылыга хаҕыс хаалар. Нэһилиэктэр бэрэстэбиитэллэрэ хотоннору тутууттан саҕалаан локальнай уус ситимнэрин тардыы, сир оҥоһуутун, лизиҥҥэ бэриллэр спецтехника тула министерство тутаах үлэһиттэрин кытта утарыта көрсөн олорон кэпсэттилэр. Сына Мугучу нэһилиэгэ урукку кэмҥэ республиканы отунан хааччын олорбут нэһилиэк буолар. Онон бу сир оҥоруутун барбатаҕа, үлэтэ барбатаҕа уопсайынан ыраатта. Бу кэнники хүрбэ сылга туох баар ходуһалар бүтүннүү талаҕынан, дулҕаннан үүнэн, уу бөҕөтө ылан ыһыталлар. Инньэ гынан итиннэ эбэһээт биһиэхэ сир оҥоруутун үлэтэ бардаҕына хатанарын оттон этиннибит. Мунньахха Туймаада Лизинг, Туймаада ФПК тэрилтэлэр республикаҕа ыытар үлэлэрин сиһилии билиһиннэрдилэр. Быйыл саас Кэбээйигэ Туймаада Лизинг тэрилтэ Томтор кооперативка үүтү, отону астыыр модульнай мини-собуоту үлэҕэ киллэриэхтээх. Бу сыах тула хаһаайыстыбалар, личное подсобное да хаһаайыстыбалар буоллуннар, крестьянскай да хаһаайыстыбалар буоллуннар, бэйэлэрин хотоннорун хаҥардынан, харатугун продукциятын ыларын технология киллэринэн үрдүк качестволаах продукцияны быһа туттарар гына дьаһаныахтаахтар диэн. Министерство бөлөҕүн кытта киэҥ ис хоһоонноох түмүктээх кэпсэтии таҕыста. Улуус нэһилиэнньэтэ быйылгы быыһык кэми сөптөөхтүк туһанан, кооперациялааһын тула мустан саҥа киириэхтээх уларыйыылары бэлэмнээх көрсүө диэн эрэнэбит. Туяра Кокарева, Василий Федоров, Саха телевидениетэ, Кэбээйи. Балтара сүүс сыл устата турбут дьиэлэр билигин даҕаны туһалыыллар. Нам улууһун Бөтүҥ нэһилиэгин олохтоохторо уон ахсыс үйэ саҕаланыыта нуучча норуота тутан хаалларбыт дьиэлэригэр билигин даҕаны бырбааччы олороллор. История чахчыларын уонна дьиэ билиҥҥи туруктарын Алексей Семенов үөрэттэ. Сылын ахсын бэйэбин саас ылан иһэр буоллаҕына, олорор дьиэм кырдьыбата сөхтөрөр диэн соһуйа кэпсиир Василий Макаров бэйэтинээҕэр үйэ кэриҥэ ордук аҕа саастаах дьиэҕэ соторутааҕыта көһөн киирбитэ. Былыргы тутуу бүгүҥҥү уратытынан баара-суоҕа гаас ситимэ киирэн биэрбит. Акылааты түөрт мас кэнниттэн муоста кэлэн түһэр эбит. Киэнэ эгэ сүүрэ илэллэр эбит үһү. Билиги кыра буолааттар түөрт муос диэн киэҥ олох эбит. Нэһилиэк биир тутаах кырдьаҕаһа дьиэтин муостата оччолорго хайдах суоруллубутун, ону сэргэ баччааҥҥы диэри эмэҕирбэккэ турарын сөҕөр. Бэл диэтэр икона уурар миэстэ алдьаммакка турарын көрөн, аҕыйах сыллааҕыта таҥара иконатын ууран турар. Бу эмиэ ол бэйэтин саҕанааҕы муоста иһиллэр. Эптэ. Күөннэн сууруу. Пилорана инне хуохулар. Эптэ. Суораннар бу чараахаталлар. Онтон дьиэ хаһаайыттарынан аттакылар буолаллар. Тыһыынчаҕа сүүс төрдүнү сыллаахха Саха сиригэр үүрүллэн кэлбит аттакылар секталара Марханна, Маҕанынан уонна Өлүөхүмэннэн тарҕанан олохсуйан олорбуттара. Олортон биирдэстэрэ билиҥҥитэ Бөтүҥ нэһилиэгэ буолар. Бэрт улахан дэриэбинэбит 2 километртэн тахха уһуннаах. Дэриэбинэбит улата уопсайа дьиэлэрэ даҕаны биэһинчэ дьиэлэрдээх буолуохтаах. Маннык дьиэлэри билигин Дьокуускай Мархатыгар, Бөтүҥҥэ уонна аҕыйах сиргэ дөрүн көрсүөххэ сөп. Оннооҕор Сибиир улахан куораттарыгар биир даҕаны хаалбатаҕын 2010 сыллаахха кэлэ сылдьыбыт Михаил Сенчик поляк учуонайа бэлиэтээн турар. Оччолорго баай дьон бэрт былдьаһаннар маннык улахан тутуулары уоран дьиэлэри уматаллара биллэ элбээбитэ. Ол иһин дойду үрдүнэн маннык страховой уопсастыба тэриллэн баһаарынай бэлиэлэри дьиэ муннуктарыгар саайар буолбуттара. Онтон ылата дьиэни уматыы биллэ аҕыйаан, умайар да түгэннээх буоллаҕына, маннык баһаарынай бэлиэлэр уокка былдьаммат буоланнара хас сыллаахха тутуллубуттара. Бу дьиэ хаһаайынын баайа-дуола барыта сурукка тиһиллэн бэлиэ нөҥүө булаллара. Страховой общество тэриллибитэ Саламандра диэн ааттаах. Дьиэни страхов, уоттан страховкалыыр бэлиэ буолар. Ити Россияҕа даҕаны билин сэдэх коллекционнай этэргэ дылы бэлиэлэр буолаллар. Уруккута Маалай Марха аатынан биллэр икки биэрэстэ уһуннаах дэриэбинэттэн бүгүн уонча дьиэ ордон хаалла. Олортон сорохторугар дьон олохсуйар страховой бэлиэ суолтатын күүһүнэн тыытыллыбакка хаалбыт дьиэлэри Бөтүҥнэр история быһыытынан хааллара баҕалаахтар. Алексей Семенов, Семен Афанасьев, Саха телевидениетэ, Бөтүҥ, Нам улууһа. Сочитааҕы Олимпиадаҕа диэри бары суоҕа үс эрэ күн хаалла. Онон дойду үрдүнэн бэлэмнэнии үгэнэ. Бу күннэргэ Национальнай библиотекаҕа Олимпиадаҕа аналлаах улахан быыстапка аһылынна. Сиһилии Екатерина Аммосова. Күн баҕайы курдук этэ дии 1980 сыллааҕы Москватааҕы Олимпиадаҕа бэлэмнэнэн бүтүн дэриэбинэ дьоно түбүгүрбүтэ ээ диэн Ольга Семеновна өйгө-сүрэххэ хатанан хаалбыт түгэниттэн быһа тардан кэпсиир. Кини оччолорго Уус Алдан оройуонун Хоноҕордооҕу оҕо саадыгар иитээччинэн үлэлиирэ. Ол сайын Олимпиаданы көрсө кулуупка улахан концерт тэрийэн, кырачааннарга хоһоон ырыа бөҕөтүн үөрэппитэ. Ол умнуллубат түгэн кэрэһитэ бүгүҥҥү быыстапкаҕа уурулунна. Работница журнал таһыгар туох тахсыбыта, плакат тахсыбыта. Ону булана сцена кэннигэр били задник уруһуйданар булла дии. Ону уруһуйдурга эмиэ туохтар бэрти килимчик этэ. Ол иһин буллаҕына скатер кэннигэр, кулюнка кэннигэр маҕан булла дии. Ол онно уруһуйдаабытым. Онон оччоттон баччаҕа диэри хайа да сир уһугар олорор киһи Олимпиаданы кытта быһаччы ситимнээх. Ону бүгүҥҥү быыстапкаҕа ууруллубут материал өссө төгүл туоһулуур. Киэҥ көрүүгэ Михаил Друзьянов коллекциятыттан, маны таһынан библиотекардар кичэллээхтик уура сылдьар значоктара, өйдөбүнньүк бэлиэлэрэ, кинигэлэр, открыткалар бааллар. Олимпиада иккис төгүлүн ыытыллар. Ол иһин ону кытта дьүөрэлээммит, ону сибээстээммит оҥордубут. Бастакы Олимпийскай оонньуулар былыргы Грецияҕа ыытыллыбыттара. Оччолорго кыайбыт-хоппут, кус быһый ат бөҕө дьоҥҥо оливковай мас лабаатыттан оҥоһуллубут хуманнык веноктары бириис быһыытынан туттараллара. Онтон аан дойду дуулаҕа күүстээхтэрин сабырыйталаабыт аатырбыт бөҕөс Александр Ивановка саамай күндүттэн күндү наҕараадата биллэн туран олимпийскай мэтээлэ. Олимпийскай оонньуу диэн киһи олоҕор олох сэдэхтик бэриллэр. Обычно биирдэ бэрилиннэҕинэ олох улахан кыайыы ситиһии буолар. Олимпиадаҕа аналлаах быыстапканы үөрүүлээхтик арыйыыга үгүс киһи тоҕуоруһа муһунна. Медицина колледжын быйыл бүтэрээччилэр бары тутуспутунан кэлэн сэргии көрдүлэр. Үчүгэй баҕайы быыстапка буолла. Бу Олимпийскай оонньуулар туһунан кэпсээтилэр. Хаамалахан уолба стимул, пример курдук эдэр оҕолор Сочитааҕы кыһыҥҥы Олимпиада буолара баара-суоҕа үс эрэ күн хаалла. Маныаха Национальнай библиотекаҕа аһыллыбыт быыстапка спортивнай оонньуу устатын тухары туруоҕа. Екатерина Мосова, Василий Соловьев, Саха телевидениетэ, Чекускай. Бүгүн күҥҥэ сахалыы санаммыт бу курдук, этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ.